Bismillahi Rahmani Rahim. Tsimi pvanu, ndjaima pvanu ha ndrongoo zindji, sha tsimi pvanu ha thème mbili bahi. Nde thème yahe ma journaliste, ne thème yahe la vie chère ilo Komori. Izo ntsina udiwaza. Sha, oliho ngapvo maadhwi mendji wadungo nimiliya, yapvo ngamdjo hamba, اللهم منزل الكتاب وسريع الحساب وهازم الأحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم اكفنهم بما شئت، اللهم اكفنهم بما شئت، اللهم اكفنهم بما شئت. Yo tsika usoma he maadhwi wadungo hima pvanu, wo pvira wo tsamndru harumwa problème, no deya mndru, no fanya ze roho mbi, no andza mndru yafe, waonde no ambela we dua yinu. Hani utsokoza, nizo nambao, no djo kantsi ya nde bure, no djo nirudja. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Inu ngamdjisiliyo. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Mdjukusino la mi no wana. No wana ndzawo, ne famiyi yahangu, no wana hangu. Ne zingo zahangu. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله على نفسي وديني، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطاني ربي، بسم الله حرف الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الفاتحة وعلى آله توكلت. الله ربي لا أشرك به أحدا. الحمد لله رب العالمين. Ngamkazo yapvo, ntsina zindji zo hamba. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngamkazo yapvo, niandise e thème yanihimisa pvanu leo, ba ntsina thème zindji, ngamina thème mbili, yo ngisodjo pvira pvapvo saya ze thème mbili izo. E thème ya handani, ngamwambuliya he ma journaliste, walazimu warumilwa pvo ntsi dju hatru. Ba, yakantsongeza tsamba ntsina dorongowa, tsamba ngamlazo, nione, izo wanadamu wadjo hamba, ba tsi le maukanti pvanu ntsodo somesa nihamba, na ndo dunga izo namba worumiya, sha kwana tsa fikira hao, sha nisa ndjorongowa yapvo, le djorengwa zankuli balwa zila. Leo ngamrongozo Monsieur Président, leo ngamrongozo Fatihu, leo ngamrongozo sirikali. Ili zanihimisa pvanu leo. Ngamrongowo, mana tsishiya Nono, journaliste Nono, e video ya mwiso yahe, hakamba ndrongoo zilo na faida, zilo na mana. Halafu, tsikandza ndrongoze président, ukana hayina mndru urumiyo ndrongoo za ujournaliste, nake mfano, yake hama Nono. Ngilazimu Nono yadofanyisa wandru formation, yo wasoma. Mana ni yadja pvanu, ngutsoamba journaliste, hanilo na ye téléphone, hanilo na gobo, ngutsodjadja heya, wala ngwasisa, wala ngwahiba, wala ngwafanya djau, sha kwatsuamba ndrongoo zilo na mana za ki journaliste. Journaliste nanikiwa ye hazi yahe, mana journaliste ni mndru usoma. Sha ni itsuka ni mndru ulo na téléphone, ndo sodjadja ime pvala yambe ye journaliste. Non, non. Mimi tsiwono Nono hana harongowa djana, havumbua thème hindri, hakavumbua yaho wandru na wasoma. Wadjao Komori, zihazi za lazimu wanikiwa. No wana, ikao zipvira pvo ntsi dju hatru zido hambwa. Bahi Nono, ilazimu yanikwa mdayi. Ilazimu Nono yahonorewa. Parce que ye nde journaliste, ufanya hazi yahe ya lazimu. Harumwa ma journaliste ni waonao wapvo piya. Kwabidi yafanyiswa wandru formation, lazimu président yampare, yamhonore, yanike valeur ya journaliste. Pvo ntsi dju, mana nde tamu msadjadja, nde tamu mabaya harumwa ze ntsi piya, nde communication. Eka ye communication ngiyo mbi, yapvo ze ndrongoo piya zetsonda nayi. Ngono. Yapvo yo le mabaya yatulwa pvo ntsi dju. Yapvo mimi ntsina zindji zo hamba kana ye hazi ya lazimu ya journaliste, eba président wakati ya lazimu ya décorewa Nono, rangu la 2016 hata la 2024, yalo yapvo, hau wafanywa concurrence ya Nono. Parce que Nono, ntsina hamba ka waka wala la ikoni hama ndami, non, mi ngamwambo nda harumwa Ngazidja kamili. Djabu ka nge pvanu, ye hazi Nono yaifanya en tant que journaliste, weye mndru wa djina la mwentsi ndru wa djina, tsidjwamba président yamhonore, ndetsi Nono waye tshe nde djama Nono. Eka ngumwono, eka ngamumwonao, ba mimi rantsu mwona, Monsieur le Président. Rangu la 2016 jusqu'à l'an 2024, ndjaona mndru journaliste, wambo ndrongoo zilo na mana, Hama Nono. Mana Nono, imana nakaudja pvanu ndje ndrongowe, tsimwono djana hafanya direct, haka hamba he ma bailleur, haka hamba entsi, iheli yendao lingoni. Ngono, rangu ye ma bailleur ya la Maurice, izo pia zika tsizamba, halafu tsi sha Nono hadja, haziredjeza, nguzambo, inde la communication, ritsahao wontsi dju. Parce que wandru waheze communication, wandru waheze telefoni za batani. Kahaini mdru djo mwona hadjusu telefoni ya batani, so djadja hime pvala. Ila nyumba ndja mdro, ila gari la pvisiwa, wola moto ya sisa dja shakwa na hambe zilo na maana wontsi dju, kona amba wana wa violé, kona amba ze ndrongo zidjo tsungize ntsi yahatru ya avance, ndrongo tsulukana, leo washandjiwa mwanazidjana. Hau watoto majeni ka kwadja paro kani dhwamana izo, non, question n'est pas là. Na mwaishiye communication ya Nono. Na mwaishiye communication ya Nono. Mimi tsiyanidi. Tsiono ka non, cette fois-ci, Monsieur le Président, ho utukufu wahaho. Uhandzi ntsi yahaho. Na mimi pvo nahudunga, tsihudungu. Haukana ngarandzo ntsi yendelee usoni. No endelea usoni de communication. Sha haini mdru djo kadjarenge telefoni ya tenkodo, wambi batani, ngandzo wandru wao pia, wapvehwa harumwa formation. Ngudjo djuwa leo kakwana djuwa pvwa pvondze, Nono yalo na expérience, yasoma, yadjuwa ihazi. Renga wanazidjana, ma journaliste, watsanganye. Eba, Monsieur le Président, untsi wakati wa lazimu. Ulio ze ndrongo pia ramba harumwa entsi ngarandzo zibadilihe. Ntsi wakati ma journaliste pia wa lazimu wake wadzima, wafanye hazi, mtsunguwe, ini ya lazima kimile, sha ini mdru djo kana telefoni, ni djo kana bombo, tso djadja hime pvala mbenge journaliste, izo pvo Monsieur le Président, Azali Assoumani, nao na Fatihu, ne gouvernement yahanyu, na Monsieur le Gouverneur, ne haini mdru ika ngwandzo maendeleo yahe ntsi, maudu, wadjoka uvote ma député, nge abuka kartsina ma journaliste wadjo luhamba, zidjiriwo, wambe za kweli, wambe zitsongeze ntsi yahatru ilawe harumwa balabala, wambe ntsi yahatru ilawe harumwa taabu, ya ntsi yahatru idéveloppehe, yapvo de communication. De communication la kwabidi yangalwa harumwa ntsi, mana i communication, ila nde itao balabala. Angalia wandru waka hunu, wadjusa ze telefoni, watsofanya baya na mashaka, wadja Komoro ntsi pia kapvatsi urongowo. Yo nde ramba kwa haini mdru alinga telefoni urongowo ya tsamba kwa lange journaliste, bali nge na telefoni, non? Omsadjadja wono lawa, mana Komori ngapvo msadjadja. Soi-disant ma journaliste. Kwatsu hamba zidjiriwo ntsi dju, kwatsu hamba iza kweli, kwatsu hamba ziendeleyao, ngono, na mwaishiye video ya Nono yaitowa juzi. Na ishi, mimi tsishiya. Tsono exemple, kazila Nono yakamba zila kweli. Imwana hangu, hadja Komori, kadjenda Ikoni. Na pvo tsuka mi tsi mu Ikoni. Sha, hadja harenge l'hôtel. Habaki harimwa ze l'hôtel. Handja harimwa ze l'hôtel za Komori pia. Hende Kartala, havisite Komori, hangalia, hadjuwe Komori, hapasha hadja zahe. Wo maudu, wo msomo yalo nuwo, ni ankili yalo niyo, ni ustaarabu yalo nuwo, ngodjo djuwa udévelopper Komori yambe, isha kambiya iyo, ya wakadja dja fanye communication. Yadje yawone Komori, yaidjuwe, yatunge shiyo, yambe, ya communiquer harumwa digital. Yazambe. Tsi mpaka mdru endo handuhuze, tsi mpaka mdru endo hamisika hunu. Kapvatsi mdru ndo zangu iyo. Kapvatsi mwana makayo. Kadjela to mdjini hatru. Sha yapvo haka harimwa Komori kamili. Yapvo tsidjo handza zila Nono yahamba. Zila Nono yahamba, namkela zibanga mumono nyinyi ntsi pia nganyi yapvo, Ahmed Hassani, Ela Shurtu, Mze Levier, Ibrahima nganyi yapvo sha, na mimi rangu nambe temu ya nantsi pvanu, ba tsi msalimu nyinyi ntsi pia, ba temu yinu ngiyo muhimu, Monsieur Président leo yaishi. Ukana temu yalimisa pvanu mbili bahi, leo ma journaliste, ne la vie chère. Ilo Komori. Zindrongo izo ngizo muhimu. Ndjaka ima pvanu ndjendo kama luwasa ya bwala bwala hangana na kufuru na udeya. Bwana pvala banga ndzo libadili. Ngwandza ubadili, yantaka mi dhwamana. Mi mdzadze. Ngono, mi mdzadze, mi dhwamana, ngamdjuo, tsilele, ngami manga, ngamwono, na nisaidiye, watsoshindwa fanye communication. Hau wala washindwa waifanya, na wasaidiwa, watsungulwa, wafanywa formation. Kamba hayini ndrongo fulani mndru kamba, ba iyo mndru ufungwa. Hayini ndrongo fulani iyo mndru kamba, ba iyo utra nkodo harumwa ntsi. Hayini ndrongo fulani mndru katsoso za baba haridje mndru ngena telefoni, ba iyo yo utia mabaya harumwa ntsi. Ngono, sha wandru hamba ndrongo zilo na maana, zidjo développer ntsi, zidjo saidiya jeunesse, zidjo saidiya ntsi. Iyo, ye fasiri ya journaliste, Sha journaliste, tsulokana, haini mndru. Bahi leo tsidjwamba, Monsieur le Président, haini journaliste ufanywa ezi yahe ya stahiki, na honorewa. Mamdjo towa exemple, ma journaliste walo Komori, sha ndo walo Komori, Monsieur Nono, kangaramba journaliste, parce que tsimwishiya, tsimwishiliya, izo yakahamba, vraiment, nge tsika mimi mndru wa mshinda ni m'honoré, tsidjwamba, tsidjo m'honoré, sha, leo tsidja nishemeza en tant que mdzadze, Monsieur Président, ndo amada wanu wahonorewa. Hanu waho msadjadja watolwa. Hawo ndo wasome, wandru wafanye formation. Waeleziwa. Ka haini mndru katsudjuwa urenga. Bayi ngapvo wandru wandjao lekoli wosoma. Ngapvo lekoli spécial ma, hayi, ndo gotsi luka mndru yasome, sha ndo msoliza bwabwa bwa. Kamtsona kanga mtranko ndo harumwa entsi. Kamtsona kanga mizinga mwaza entsi ketsu avancer. Ye bwabwa bwa ya hanyu. Ye malaba wa profiter yapvo piya wandjia harumwa msadjadja wono ulaba wo ngwatsu hwenda. Ezi ndzamana waliwaza, yentsi irengwa ngendao, yentsi ihohorwa ngendao, kwatsina haja sha ngwa harumwa batani, ila nyi bandja mndro, lila, ola mbuzi yaona ye fanywa ndrongo tsa zila, ye wala ndru walo djau, ndrongo ka katsina mana hata, katsina faida. Ezi ndza faida, katsu hundra wandru wazirongowa. Bahi sha napvo naisha Nono yarongowa tsamba non, Monsieur Président, wandru wanu nado honorewa sala ngaridjo one valeur. Ba mi tsimwishiliya hata, tsihisa, tsidenge. Ngono, wakapvanu ngapvo mwana mkomori, ushindwa hafanya ujournaliste, haishelezo wa Komori za lazimu rifanye harumwa entsi. Rishemeze nyi madhwamana, nyi maministre, nyi madéputé, nyi magouverneur, namshemeze. Namshemeze riangaliye. Ye ma journaliste wahatru wahonorewa, Monsieur le Président. Ba ntsi ndo wakati. Ye maha mitsanu yabaki ntsi ndo wakati wa lazimu. Yentsi yahatru yangaliwa, yihonorewa, mamtsonza ndo soma ze message, namkeradhi, kayiri. Ntemba rebani, basi la ntsina soma message, ngisala ngamdjwamba ndo ze ndrongo za lazimu nambe ba. Mana leo le 14 juillet, ngamwona, leo le fête ya indépendance yahatru, apvo lazima rifête leo. Ba, halafu, leo, ntsina zindji zo hamba pvanu, yatsokana, zanimisa pvanu ndrongo mbili ba. Ngono, leo mdjari, honoré. Ye ma journaliste wahatru, yele thème ya handani, ne thème ya vie chère. Sha ngamwamba ye ma journaliste, ngendje ndrenga harumwa vie chère. Ye ma journaliste wahatru, yandzo wado honorewa. Habi, mndru hama Nono, rangu la 2016 yalo yapvatsongo hamba. Nge pvala ngamhonoré, wo mwanika valeur, hawo fanywa concurrence. Yaka wadje wasa tsena one ula honorewa, ula mbwe se ngudjo djadja dunge, ula mbwe se ngudjo djadja dunge, yentsi idjo développer harumwa communication. Mana communication yo muhimu. Mana pvasa rindjia harumwa ndrongo zendao, ngasi harumwa digital ngarendao. Be communication nenikwe valeur yahayo. Ma journaliste wanikwe valeur yahayo. Mana ze nkodo zindjiao zinu zo udja ma journaliste, haini mndru katsotso dja pvala, yatsola hula. Ngamdja dole balabala ya dondja muna dala waka. Mwabari ola journaliste, ina sumula. Ni djamanda daye, ni djamanda daye, ni mndru lona, ubedi wotsi mshamba Nono ndiya msoma. Ba yapva hangu djendo kange journaliste. Isa ile université, hadja ngondjo wanika wandru leçon. Na ula fundi wahe yamsomesa, kadja honorewa, kadja nikwa daraja. Wao ndo watwaze balbala harumwa entsi. Na mwambe za kweli. Na mwambe zendelea wontsi dju, mwambe zitsoendelea. Mwambe za tsatsaya, wangamiza wentsi, watsatsaya, matsisha mwanamme ola. Ole pala ndo tsidji Bashara, tsidji Bashira, tsidji ndo yola ulo Tanzanie. Hakahamba, zola duwani. Ehe, mwanamme ulo duwani hari alole mwanamshe wa prezida. Ufanye zo yandza ula duwani. Ntsudjuwa kweli, ntsudjuwa ndrabo sha nazitundwa. Zamferi izo nazidotundwa, mana pvo ngwamenyao ila sharafa sha prezida. Kahaini mndru yalolo handru za prezida pvo ngena ngurongo shirika yarume heli yandzao. No. Tsi nde heli iyo. Na izo ndrabo ngwamenyao prezida sha prezida ndrongo hama ndizo yike zandza. Na inga mndru wona leo yazidjuwa. Kaza mana hama ndizo lazima watolwazo. Haini mndru yarenge ntsi yinu. Apvana ba ngaribadiliya. Ba haini mndru ufanya communication natunde izo yambao. Eka izo ndrongo izo kweli zambwa. Sha za hwendelea harumwa entsi, sha tsi za uredjeze ntsi dingoni. Eka ngapvo ndrongo za lazimu ziprivatizewa, hau ndrongo za lazimu zifanyiwa. Na zambwa si Wakomori pia rishiye, sha zipvire madingoni, zipvire magendoni, tsodja rishiye kana shirika fulani lihuziwa, lihuzwa ni ndo. Lirengwa, lirengwa ni ndo. Ngandzo communication ya kweli, rieleziwa, rielewa baba na ba, ngasi l'an 2024. Bakisha na mamitsano la l'an 2030, ngarombo Mngu rindjia harumwa émergence. Mais undjia harumwa émergence, narandise, e ma journaliste, izo ndizo mimi niremao, nambao. Tsina zindji zo hamba, Monsieur le Président, ba ntsi lo wakati wa lazimu honoré. Nono lazimu ya honorewa. Harumwa yazi yahe, mana tsidjibiwa ndro, na mwangalie video, tsidjo kama pvanu ngamwambo ndrabo. Na mwaishiye video Nono yaitowa juzi, ili yakaweleza. Upande yahe ma bailleurs. Neze mali razitowa, zatsuwaswili pvahanu. Ngamwandzo iza leo tsena ze mali ranikiwa yadjoka utsongeza rasula mwe émergence tsudjoka waswili, yentsi yo sange kozao. Yentsi ilemewa. Ngorifanya nettoyage, narifanye nettoyage ya kweli. Ritowe msadjadja ulo pvo ntsi dju. Rifanye ndrongo za kweli. Nasi andisa harumwa communication. Narandisa harumwa communication. Ya Mungu afikiri ka, Monsieur le Président, Azali Assoumani ne gouvernement yaho, na Fatihu. Neke pvanu mlio ngamwishiya kwa lazima, ma journaliste wa honoré, wa sha tsi ndi hayini yarenga bobo la telefoni urongowo. Non. Liyasome hazi, uyirumie hili ya lazimu. Mndru dja Nono, pour moi, mi amono Nono, pour l'instant. Wole ni mwonao, ya lazimu ya honorewa. Wontsi dju. Pour l'instant. Ngono ngamwone ko emaesha Komori, la vie chère. Ikomori, emaesha ngao madziro, emaesha ya Komori. Naye watowe balabala, yahe maesha ya Komori, nda sisi, na itsi Komori bahi, sha nda harumwa dunia pia, emaesha ngao madziro. Sha mtru andza nambe Komori apvaha, pvolo période ya vacances. Wananyasi, sisi ma diaspora, si ledjo retie mashaka, retie mabaya, refitini wananyasi harumwa entsi, ramba, hayi, badi hunu maesha ngao madziro, karito yangu ngiyo djau, ntsohole ngiyo djau. Ye maesha ngao madziro mahala pia, ba hata hunu, mndru ngubalio 100 euros, ngubalio sachet, kutsudjua hulu hindri, hunu Farantsa. Sachet, ngubala 200 euros, kutsudjua hulu hindri. Wendja supermarché, ngubaliya sachet avec 100 euros, kutsudjua tabala hulu hindri. La vie chère partout dans le monde entier. Zindrongo pia zibadiliha. Ngono, bahi tsi ndo dja retia mabalibala harumwa entsi, rihalaye wananyasi walo Komori, ba izo ndrabo. E Komori si ndo fanya ndrongo hindri. Si ndo tsindza mbe, si ndo kana ze mze nkuhu, si ukana ndrongo hindri, kosi karitsina hata ndrongo, pia paka ritsuagiza temba muhogo ne mba ndrovi. Karitsushinda, économie yahatru pia ngiyo pvondze. Karitsushinda rafanye maendeleo pvontsi dju. Ye mtsono dja muhalalwa, na si ngarona hunu riliyo, ye maesha yabadiliha. Mi ntsina udja Komori ndje ndjihalaye. Shidjo ntambisha na Komori, nde la douane. Eka ripvahize mba iza zindru zahatru ridja iho, zo dja djiri puleshe yetwa na motsasi, ngarishandro hata conteneur, odja utolwa zo bure. Pvangu mi nahule mna karito wa sardini, navurize mba ntsohole, natie mna pati, ntsodja ndje nipuleshe hitswa. Iyo nde maesha lo madziro Komori, nde la douane, la kwabidi rirwa ndazi. Sha, tsi ndo kana hari ne zindru ziuzwa Komori, non. Ye vie ilo Komori waitra mbalabala nda sisi, wamanga, na riziye, djo rambia wananyasi ndapvo la singa si manga ngaronao. Ke mahala pia maesha yabadiliha. Kapvatsi zaka ziliyo. Kapvatsi zaka, hata omwendje uheya. Hunu manga. Ye nyumba iheya. Kapvatsi mba indru yatsuheya. Ye sukari iheya, ye ntsole iheya, ye nkuhu iheya. Zindru pia si wandru ro manga. Na ndje nambilwa mndru djo djambe ke vie ya manga ngiyo nyangu ne lo Komori. Sawa. Basi ye différence ridjo yamba, hunu mndru efanya hazi, mndru nguliwa. Na hunu, mana mndru efanya hazi yeliwa, wanu ngwafanyao hazi ya kweli. Mndru amba ngodo hazi, ndangu kuta singo haziwa, 35 heures, c'est 35 heures. Kuna djo fanya urengwa hazi nuliwa 35 heures. Wendo wafanye 10 heures udje zaho. Wambe ngwandzo ulipvwa mapesa 35 heures. Huneke kiri. Na Komori, ngudjo na mdru ambe katsuliwa, na pvala katsuliwa hazini. Ngurengwa hazini ya 30 heures, bahi pvala ngudjo hantsi kofia ne nkandu, hazungulia no mdji hata, fandji mwa idja karidjaliwa. Ewa ngamfanyao hazi hindri. Kuka mtsufanya hazi. Hili ya lazimu, na mdje hunu mdje mwone wandru wasimbuhwao. Wandru wavundzihe mindru pia ne shiuno, hatsorenga métro. Ngandzo mlango djo hazini, 5 heures. Ufanye 5 minutes, avant ya urenge hazi. Ka ngurengwa hazini, ngurengwa hazi, ndrongo za 7 heures. Ngandzo 6 heures 55, uhime pvo mlango dju. Ye 7 heures ihundre sa ngwa harumwa hazi usa undjia, upointe. Woroha, ngutimizi hazi 17 heures 30, kuna udjo roha 16 heures. Il faut que kate 17 heures 30 ila indjie uhundre hazini. Nge sala undru wa change, undru vestiaire, undru wa change, ulekeze, nge urohe. Undru hadzima pia. Sha kena tsokiri. Ndaize ndrongo zo pia msanye dja wo pia no lawa harumwa entsi. Mrekebesha na rekebeshe pia. Tsisha président djuza kaorongoa kana ngapvo wandru wafanya hazi. Watsofanya hazi walipvwao. D'accord, zo tsi za leo. Izo rangu wakati wa Ahmed Abdallah. Hata leo. Ngapvo wandru wendji ngwafanyao hazi kweli Komori, wafu, maministri, madéputé, madirecteur waparo ukaya. Kwa watsi, bahi omshahara laula uwo ngwatsongo ulipvwa. Wahafa ngwalipvwao. Yo foti ya ndo. Na wafanye recensement. Harumwa mabiro pia wangalie walo na muo, no wadjao hazini. No walo na muo wadjo hazi, sisi wandru hazi na rudo fitiniana, harumwa hazi ramba, ha? Tsi lazimu landise 7 heures, ngasi 6 heures, apvo ndo udjao hazini. Wake shefu pvala yaone. Sha itsikele wo, re shefu, re wandru hazi, re manœuvre, pia. Mdjo da biro mdru atsahe mba ndrongo ndo amba akapvanu aroha. Aroha, aroha indinda. Na wamba adja hazini. Yizo pia, nazangaliwa, wafanywa recensement. Wangalio wadjao muhazini, wandzo wafanye hazi, wakentsi. Sha, pvanu ziparo fanyiwa. Bahi, wotso sha, bahi shefu woyi ngwapve wu. Lidjero wa baye shefu tsuwo. E Mungu natso mtowa yapvo. Kodo. Wo mutsu anda setera rilende hazini. Luba hindri. Na siri zu ya kale nde 9 heures rirohe. Bahi ngwadjo lwa mtole fatiha hata yatolwa pvala. Ula ndo wandzo afanye hazi yahe ili ya lazimu. Parce que karidjazoweya ufanya hazi rangu pvala hata leo Komori. Sha ka wadja hunu, wadjo amba ka hunu wandru ngwalipvwao, c'est normal. Parce que hunu wandru ngwafanyao hazi. Komori nkaritsufanya hazi nge mdje mlipvwa. Rika Komori, riwono, rika Komori ngaridjuwao. Usoda rika ntsomo biro, usoda liza bwala, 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 ta. Na bwala tsini kwani tape. Bahi ngamfanyo bundjiliyo. Bwala, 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 hata. Wandru wende zao. Ali bwala nende hazini. Ye kuzifanya hunu, wadjo wona. Utsorenge telefoni, utelefoni, bwala ngamfanyo hazi, ngamokesi. Bahi bwala ngwandzo nangaliye ka wana wanipara wadjiri ndrongo, ngamtsaho système hata ili ndjoka urongowa. Bahi apvo amdjo renga nitsatsa zene ndo mshanani, nambe amwe ndo mshanani, amdjo nangaliye kala tsipara nipveze ndrongo we, nambe kapvanu udja, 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 nambe ulaze ndrongo nipveze ndedje ndje zangu. Mimi na kisisi, mi nyama mvuvu nitsifanya manga mtsaho mba hindru, tsirenge telefoni tsinyama djau, tsamba pvanu ngami hazini, tsirantsi. Ntsione, sha nihone pvala, pvala c'est fini. Pvala c'est fini. Nono ni atsidjuse telefoni uhazini ngambabuho. Na iKomori, mndru udjo amba ngondo hazini, akane telefoni, bwara, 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 ondziani, o biro, katsi pvala, pvala roha. Pvala ni hazini, antseleso enza he safari na mwa mashuhuli. Omwezi udja kartsuliwa. Iyo kena ukiri, zinu ngona zifanywa changement pia. Narangalie izo pia zibadilihe harumwa entsi. Sha ritsi djedje rikantsi, ritsolwa makana, entsi ketsondelea, nasi karitsufanya djitihadi ralekeza. Ngura djamanga rafanya mfano. Yaonesa kana no, tsi djau. Sha, apvasa le tsinikwa idara nifanye hazi. Tsinikwa responsable. Bahi ngamwandzo nirumie shila sharia sha hunu manga pvo na kamanga nehela. Bahi ngwadjo ntaha nywanyi wande hata, wande zao Tanzania. Wala wafanye zubu zubu ne zeli mwadjo wantini. Rirende idoro. Parce que kwadjazoea ufanya hazi. Haushe kodo de shefu wo Mngu naritoleye kodo. Wapeu. Wala tsamba kana hari wala ndo wadje hazini. Bahi, izo randzo rambe, ndo kana, ima journaliste na honorewa. Ima journaliste dja nono, na honorewa, Monsieur le Président. Ye vie ilo chéri Komori. Ngam résumé. Ye vie ilo chéri Komori. Yo ngiyo chéri mari mwe dunia mafihi. Ye tsi Komori wayo she. Yo nde mahala pia. Sha narangaliziwa. Ye maesha, risahilishiwa, sira, wadjo komandi zindru, wo la douane, ritsaha solution, sha tsi lo kana, ngono mndru, pvala mdjomba he nge ministre, hau nge ambassadeur, mahala, yapvo ngena droit, ya shiliane lenu, ko kati djari rungu djane, tati mdru azali zina tsishe vumbulwa yapvo, hari ngandzo, wamanke shingo, fasira pvala ri pvala kadjatowe bahasha. Pvale shala shinu kasina shingo, ibahasha la douane ya he conteneur kedjatolwa. Yapvo dje yapvo. Mimi nehenda ngamlipvo, yala mapesa ya lazimu. Parce que mi ntsumdjuwa. Mi ngamweshima, ngapvo mi ntsina humdjuwa. Ngam obligé nilipve. Sho walo hula, ngapvo wendji kwatsulipva, ngapvo walipvao, ngapvo watso ulipva. Imbapvi wandru ngwazidjuwao. Hani udjuwa nya fulani, hani ulolele nya fulani, ini ulo mwana mwanamshe wa prezida, ini yalole mwanamshe wa prezida, ini yalo djau, ini yalo djau, wao la douane hari rishi ya djana. Journaliste za Bashari akauzamba, edo mdjole dzina. Azamba yapvo harimwa video yahe, ka uwo yo hari mndru ndo towa bahasha na dungura, kakudja towa riambe shingo kashitsi. Yapvo eke ndini kena utolwa. Na wesa halipve mapesa sha ngandzo bahasha. Wandru wa manda wao, Monsieur le Président, na watunde mahala pia. Tsi nde maministri bahi. Tsi nde maministri bahi, ndo wandru wao pia harimwa ze idara. Rangaliwa wafanya hazi, na watsu fanya hazi ba, rilemewa. Si ma je viens, si kweli, si nde nalesa wentsi iyo. Si nde ribalaze mali rehidja. Sha ngaridhulumishao hakuu. Ngaridhulumishihao. Na pvo karina ushinda ra avancer, kaka mtsurisaidia, radjulo shinda ribale ne mali djayo. Ngamwesheleo kelane, na paro kabushini, bahi ye prezida kaya waka favoriser wa manga wa, walo pvondze. Wapvehe haini ndrongo ya suala, électroménager yadja fanye hazi. Pvontsi dju, wakalo towa bure. Sha ndo wadjo kadja bweze entreprise. Hani mndru djo bwe entreprise, halo towa bure. Muda pvala ika idure pvala 5 ans, wese pvala pendant 5 ans. Wawasaidie, wasahilishe, wandru hama nda wao, wadje wabweze entreprise zao pvontsi dju. La douane kwadjaka ulipva. Certaines. Sha Komori rihantsi kana, ye mbe ya hama ledziwa, lasiwa manga. Nda sisi rala hunu, si nde ridhulumishao hakuu. Sho ngapvo wandru, walo harumwa yezi, wao, wodjo utowa ze conteneur zao bure. Umsadjadja urenga harumwa entsi, kapvatsi économie pvontsi dju. Économie ya pvontsi dju iroha pia ngo pvondze. Mana karitswandza rilime mhogo, karitswandza rilime madjimbi, karitswandza rilime ndrovi, sha izo pia fora komando pvondze, yende la économie. Na hunu manga eze économie zao ngazibakiyo. Mana wanu, ngwaona ze ndrongo pia, ngwaona, ngwafanya ze frigo, ngwafanya ze congélateur, ngwa ze mbe, ze mbuzi, haini ba hindru, yapvo économie yao kena uroha contraire. Sisi nde ritowa économie, sasi ngarihulao nao, repvahiza redja iho. Yapvo si nde ritowa mapesa mnu Farantsa. Si wadjeni. Nge Komori nyi ndo fanya hindri zo tolwa ze ndo pvondze. La shipvi sho mfanyao shehulwa, hunu wo wenshi, manga, wandru wenshi heti TVA. Walona ze papier za shimanga, za shikomori, par exemple, mi Mkomori. Ngamina séjour ya shikomori. Yapvo mi ye TVA ntsina ulipva. Hama dola, ngamdjo tolewa. Sha wola Mfarantsa, Mkomori hama ndami, ulo ne nationalité française, yahula mba hindru yahe, ye frigo, hau yahula le gari, yahula hini mba hindru ilo na valeur. Yapvo ika ngedjo Komori, yapvo lazima yatolwe TVA. Ngwa yenshuhe ze TVA o magaze piya. Hau ndo na kabari ndinga rifanyao ze courses. Ni ze TVA zotolwa. Mzungu uyo nda hulu mna pâte wa 5 euros, na mna sukari wa 2 euros, wala ngwafanyao. Sisi Wangazidja sirwa wa makadi, no wadjeni, no Warabu. Ba nge tsumwidja. Sudja ze makadi hata, ye TVA ila, ila ndo waishiyo. Ze TVA kanga zitolwao. E Komori sina TVA, rilongo zito. Sina TVA. Sika rilotowa TVA Komori. L'économie yahatru piya ngiyo mbondze. Yapvo mimi ndo ntsuwa mahaku, parce que ndjakana zintsi zo hamba, sha ntsone vidéo ya Nono iyo, yinexcite. Tsamba ngamdjo pvanu nambiye président ukana, lazima wandru wanu wanikwe valeur yahao. Lazima wahonorewa mndru dja Nono, quand même. Rangu la 2006 hata leo, ezo yambao. Ba zila tsizamba mimi, sha mimi tsi journaliste. E journaliste ufanyiwa ezi yahe yaisoma na honorewa. Netsi layi wa yeshe, ndihani ulona ye capacité ya Nono. Sha mndru katsidje pvanu harenge telefoni, ngutsodeya. Hadja harenge telefoni, nguleyo mdji. Yamba ka pvali pvala, pvala zidja tsimi pvanu ila nde média. Non. Tsina udja pvanu ndje ndwende ya midji ya wandru. Iyo tsi sheo, iyo tsi respect. Mndru zingala mdji wa kamili, mndru ado uvumbuwa. Hamba eze nda harumwa entsi, ne zitsondeleya, ne zarendeha. Mdji fulani wafanya ndrongo fulani, zitsondeleya, wafanya ndrongo fulani, mwana fulani haviolewa. Là, je suis d'accord. Wandru wapashiya meli, mdji fulani, wapashiya mama Malama Ikoni pvulo meli, wapashiya djahazi ende itawa. Iyo communication. Iyo mndru udjo hamba. Sha, wana ndrongo wa batali, wa mafitsi, mndru sha djadjale, wandru, hau ya nomination, hau dja, dja, hata mimi ntsiyo, harumwa ndrongo zi nomination. Yo tsi ndiyo nliyo. Yo juzi ndeza hantsiwa yapvo na sodja rekentsi riwaone. Mimi tsikantsi, mi tsamba ntsina urongowa. Tsikaza radar ngamwangaliyo. Tsina udjuwa wanalize, hau nijuge mndru, ntso mdjuwa, parce que d'ailleurs mimi hata mi ntsuwadjuwa rangu. Tsina udjuwa hamba ndrongo. Ntsuwadjuwa, ntsina niwadjuwao, ntsina hata mdzima nimdjuwao yapvo, hata mwandru anomewa. Yapvo ntsina udjuwa pvanu ndo juge wandru. Ngamlindo nione zo wadjo ufanya. Niwadje niwaishiye hali mndru yanomewa yapvo, yadje yanambiye, yabaliye ye programme yahahe. Yadje yanambiye, izo yadjo kadja rabaliya harumwa ntsi dju, izo yadjo kadja rifanye pvo ntsi dju. Yo ndiya lazimu. Ndrongo ziwona harumwa ze ntsi développées. Nadjambe ze projet zahe, yalo nizo. Hani yanomewa yapvo. Sha mimi ntsutsaha nizidjuwe. Eka hala mdji fulani, hawafanya mdji fulani, hawala mdji fulani. Non. Yapvo tsi lapvo nliyo mwandzo maendeleo ya ntsi. Eka ha mérité, eka ngudjo shinda ya développer ntsi, eka ngudjo shinda basa wa ntsi. Haya, bismillah. Ba izo namudja. Wadja wasasi na ngwadjo arengerele. Sha ntsina sodja pvanu ndje nde mdji wa kamili. Ngono, hauni dhara mdji wa kamili. Non. Wao piya Wangazidja, wao piya wa mérité, wao piya wazalwa Ngazidja, wao piya emidji piya, haini mndru ngena ezi ndrongo zahe za mérité, wanikiwa. Tsi mpaka mdji fulani, tsi mpaka mdji fulani, tsi mpaka mdji fulani. Na wende harumwa ze essais riwone tsena. Eka ba ngwadjo warantsi, ndizo wadjo ufanya, udjo ribeliliya. Hawe kairi wala, ema dinosaures, akairi wanu wadja leo. Ngaridjo uona. Narikentsi djirangali. Sha mi tsina udjuwa pvanu ndje nijuge wandru, nambe wala wanikiwa, wala kwadjanikiwa, wala wanikiwa, amnikwa kadonga. E wanikiwa kadonga. E warumu kadonga. Wandru wa upi. E wakaya pvo maana maha wafanya. Pvo mwanikiwa. Ye mazime djiwani waka udjo midjini orwao hidja wafanya. Pvo wanikiwa. Hayi. Kamrantsi, basi apvaha ngarandzo ndrongo za maendeleo yahe ntsi. Wadjo shinda walibele mba ndrongo odingohi. Sha tsi ndo kana ndrongo fulani, mdji fulani, mahala fulani. Ba nge mndru nikiwa sibabu mdji wafanya ndrongoo. Mumone démonstration, na wotsi lwa pvoka udo mdji nazaliwa, Ikoni, zafanywa pvo Bishiyoni hata zengalawa, zavaziwa. Mumone ile kedjafanywa mahala, no, kartsi pvanu yahamba izo, no. Hayini mdji wona ze ndrongoo zahawo. No ufahari wahawo. Waonese ufahari wa mdji wa Ikoni, waonese mdji wa Ikoni. C'est tout. Sha pvo yeka natso tsengeza. Ba kalizo hata Ikoni rikandza rikane président, no karidja paro nikiwawo, rikandza shuma, no karidja paro kaniwo. Na pvo rika umwimiliya. Sha, ngarombo Mnyezi Mungu. Ye midji piya, no wana piya, ne ntsi piya, hayini yasoma, yanikiwa ye hazi ya mstahiki, yarumiye, yabaliye le fuvwe lahe, yabaliye nde anyiso, nane le bavu lahe, no mdji wahahe, yabaki nde zindji. Ngapvo ndrongoo zindji zabaki. Renikiwa, narifaidishe wasa, yo wanikiwa walo yapvo, wafanya. Yo wafanya. Nge pvanu leo kamrala mdji mtiti, hawala mdji wa safari, na pvo kadja mérite nikwa ndrongoo. Zabari. Na ola mwana dja mwana, na ola hasomo dja hasoma, na ola mngazidja pvahe. Eka ngudjo shinda ribele ndrongoo, haya, zo ndizo randzao. Na waribelile wadje wontsi. Bayini yaomba, yetsu amba, hata mtrume baraka nendo mdjini hatru. Tsidjo handza nudjo roha ye baraka yadje Ikoni. Sha, sontsi piya si wa Komori. Yinu riziki yo lamolewa. Wona yamba, wona mweshelea, na beshelea tsumba. Karidja isa twama wa Mungu. Izo amalanga zidjo tsambaliya harimwa emidji piya. Remihu, remititi. Hayini yasoma ngudjo nikiwa. Hayini yaramvu ngudjo nikiwa. Hayini yalima ngudjo vuna. Ini yalima indji, ngudjo vuna indji. Ini yatsulima haya. Pvala Azali harongowa mtsidiwaze. Hamba, bismillahi namna idjibwe. Bismillahi namna idjibwe. Ngamfikiri hama rire bismillah namna idjibwe. Rire bismillah namna idjibwe. Sha, ye ndo udjuwe fasira yapvo. Sha mi tsibwisha pvo yahamba bismillah namna idjibwe. Yapvo zadunga pvo ezo zahe, ngudjuwe mana hamba bismillah namna idjibwe. Eka rireponda, uka ridja reponde, mne bismillah namna idjibwe. Sha, ye Komori ne basauhe, ye masiwa na basauhe, ye ntsi basauhe, ngaritowe ze roho mbi, rilo nizo malahoni, ze roho mbi, rilo nizo mirani, ze roho mbi, rilo nizo midjini, ze roho mbi, pvutso mndru andzo aone mwananyaho ndrwani ndjema, yado hama pvanu nuka djarikaye, yinu piya yinu ndziya, yinu mafitsi, ndrongoo za duniya, yinu piya yinu batani. Ibatani ndruvu. Mndru yenga mndru hayenge mndru bure. Kana ushinda yanike hata riziki ya dakika, au yanipvohe. Ye niyenga haniyenge bure. Ye renga kana ushinda yarenge yabaliye. Piya ngaritsodjo hantsi za djudja. Kodjo rwa wata hindru. Rwalo wahe majumba, rwahandze majumba, rwalo na ze mali, rwalo na koka wasi ridjo rwawa. Baika ratse ze miyo zahatru. Mnyezi Mungu adjo ribarikisha. Rahantsi ze roho mbi. Rahantsi ze niya mbi. Rado djuwa kana hunu ripviri, inu ndziya. Inu ngaripviro ndziyani. Na hayini mndru ngudjo uzisa omdzo wahahe. Hayini mndru ngudjo uzisiwa, isho yarwawa. Mndru yatsike djadjudja. Mndru nado esheleya. Kasontsi piya ngarilindwao. Piya ngarahimisiwa yapvo. Re masikini, re tajiri. Pvo kayi re masikini bambo ese ngudjo hukumulwa haraka rani matajiri. E katsina yarenga, katsina yarenga, sha so kapvo Mngu dju. Mese shiyo shahe kashina kashinde hakuu. Mana ndo walambwa wanikiwa, nwana tima. Mi one mahala piya pvo kazi association zaho wana tima. Bahi Komori, Ntsudjuwa ka iheya, sha mimi tsidjo ishiya haku zi association za usaidia wana yatima. Na mi nge tsidjuwa, tsidjuwa amba kana nike adhérent, nisaidie wana yatima. Ba mimi uzambo, mi tsika mna yatima. Netsa mi tsanguha. Ba tsidjo handza, nidjo saidia wana yatima. Mwesheleo, tsikatsi bwa lekoli ya mbali ya ula hangu, tsiwanika za huwa wana yatima. Wo nde mndru nado mwishe lekoli ya wana yatima. Yakado saidia wana yatima. Bahi mimi tsena tsine kana wana yatima tsena. Mi mna yatima, tsika mna yatima, wana hangu pia wana yatima. Yapvo tsidjo handza, ribuwe association ya usaidia wana yatima. Yidi yadjo nidjibia. Sha utso isha haini mndru, ngapvo tsaona wanafanya video juzi, hari msihiri wa waha. Kwatsudjuwa ndo ya waha, ngwandzo wa utimizi. Apvanu misihiri ya waha yo nganya nafasi ya uswali rangu, izo za waha. Ukono tsipanga mtru koleza nyuma shuhulini hata, rangu pvutsa hata pvo masihu haini usiku, haini usiku. Ye misihiri yo ndo tsungo ka vide. Mtru ndo tsahe misihiri, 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 misihiri. Misihiri, mana msihiri, ndo wandru djaza waswali. Ili mana ye misihiri. Sha kamdjambwa kana, le dzina kapakala wahe misihiri. Iswali wanimba, usile madjini. Mana kala nyi, Wakomori, nyontsi pia mtseleza nyuma shuhulini. Emisihiri yetso ka vide. Emisihiri ndo mindji hata nanu wanadamu. Kidjambwa ritsi wahe misihiri sha lali ndje riswali. Riwahe risaidie mawana yatima. Ba watsambali ya hiho. Sha solo publicité hanu wakati, misihiri, misihiri, misihiri. D'accord. Mi mndru isilamu. Amwandzo misihiri. Sha ngamumniko ni conseil tsila kali wahe misihiri iyo, na lwezi djaza reswali. Tsedo hundriha ngasi harumwa mashuhuli. Rihantsi misihiri yeka vide. Rihundra wandru waili na wandru wararu. Hata wakati wa uswali ka ngasi mashuhulini. Kutsona mndru enda ambia ambe ka ngaraswali mpaka ula hatimizie Kur'ana mwali. Na pvala riwaha misihiri mahala pia. Bahi Mnyezi Mungu narinike zilo na heri. Yarisaule zilo na heri. Walo wawade Mungu apve unono. Yalekeze ze ndola za huwana, ba ze ndola ngizo mfupvi. Ne mashuhuli ngao mendji. Haini usiku ngarengao mahari. Haini usiku ngarumbizao watsina mahari. Mwana ngulola taranti waredja nikwa mahari. Mwa. Haini usiku, ngarundjilia wandru, karitsudjuwa ila dhahabu ya kweli, karitsudjuwa ila dhahabu ya ndrabo, sha ngaritsungao sontsi. Rwafanye hari soi-disant anda, pia ngaripvayao ze sarini ze subia ya rwalolwa rwatsulola, pia ngaripvayao. Bahi mndru ngena mapesa hahe ngutowe 50 euros ni 20 euros nda hulu hapvaya, yo nde à la mode, sha ketsi anda na mila ka mndru yapvaya. Neze nkandu za biligidji zila kazitsi anda na mila. Ane miharuma. Mana ya anda na mila mwado ifanya, yadoka na valeur, ila mndru uloziwa ne mwana mshe wahe mndru udjuwa pvo yatumwa ze mali zila. Sha tsoka leo haini mndru katsutolola yanda wakati wakanda, mndru kadjubala mzungu le afanya anda. Muhu, eka djulola hantsi mwanamshe wahe wakati wakanda. Sha apvaha, wandru wao pia, ngwafao, emabuku ngwabakio, wandru kwatsu ndo udjoka uyalipva. Nizi anda izo, mtsu ngwamba anda, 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 tsongalia emidzo iyo pia, yahe malene yao pia. Ipvale wamba, wamnikani, wamwambia nikana wamba, na rwambe ke anda inu, warinika, wala waripva. Basi, ikaze yapvo, kapvatsi malene. Kapvatsi malene. Ngwadjali apvaha kapvatsi mndru ndrongo tsindza mbe, na hali anda mbe, na mikata gudugudu, na maele, apvaha zo kazitsi. Haini mndru ngutsopvaya, yesare. Haini mndru nguzinwa djaliko. Ngwadjali apvaha isailishiwa. Ile nde ha moderne. Haini mndru ngutsofanya izo yandzao. Hata nga watsongololwa ni wabaya hawo, ni kwatsulala nao hata, kwatsuwatsula ze nguo. Nga walolwa ni wandru waume hari, pvala wafungwa ngwao prison, wafanywa anda. Nga walolwa ni wandru waume, kwadjaparo waona he matso. Iyo pia hari iyo anda. Ekutsoneka yo malene yetsuna mana. Na yo hali wakanda, mdrumshe, mdrumme kaone mdrumshe, mpaka le suka tuka balwa mdru atwala, ona tulwa mwezi fafa. Baya pvahanu ridolekeza, mdru atsidja dole ya mdru hiyo. Mdru adamba ka mdru wa mararu. Pvandru piya ngwa wandru wa mararu, ngwa piya ngwa pvahisa ne suba yafanye batwani, ila tsi yanda. Izi la tsi yanda, mdru atsidje mwananya bure, ha mafitsi. Bahi ni mdru ngodjo pvaye nguo yahe yandzao ko yahuliya mdru. Ridja hata pvanga ngaritiyao hara ya ndrabo, ngaritiyao kufasulutiwa ndrabo, ngaritiyao piya ndrabo, ndrabo, nge yo anda. Yo tsi anda, iza mizila, zikana valeur wakati hazo. Yakadwamba anda, sha pvahaha ngazifanywa hata mashinwa ngwahuzao. Yo ketsi anda, mtsidje muripaswa she itswa bure, bali nganya kufuru, nganya telefoni. Kamdjo sha mdje wandru. Bahi ni ulona mba ndo andzo apve wandru ngudjo towa sadaka. Yapve wandru. Ngizo sadaka. Sha mtsidje mdru rambia ka anda, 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 anda. Anda yo yifuno nyiyo. Anda yo ikana mila. Yo apvaka pvatsi anda ya Joseph. Anda ya Micheli. Anda ya Tsidjindopvi. Ya anda taka ritsudjuwa landa hupvi, walanda hupvi. Mrike handali. Bezi anda za halera ndo zishiya za dofanyiwa, yo paka mdru mo mdjini. Nde mwana mhuu. Mrike handali. Yo mdzadze ako kwaho yo lolwa he anda. Halozo mdzadze aho he anda. Halo mwana ma, ngotsona ra mdzadze ahe ra ko kwahe kapvatsi lolwa anda lotsi dja Ulaya, tsile tsule magarando, kapvatsi lolwa he anda. Na mrike handali. Ndo tsa watsodjodjuwa mtsina zo nyungoni. Ba mdru nambia zo ngamdjo mtsina yo mashishi yo ni do forwa hunu. Tsidje mdje mdru ripaswa she itswa he bure. Mrike handali. Nde mwauzise fasira anda. Mwauzise ko kwaho lolwa he anda. Ye mba ya baba hwalola he anda, hamlolodje. Haloziwa ni ndo. Hayi, mrike handali. Mwambe teknoloji, mwambe ne digitali, mwambe ne Facebook, mwambe ne TikTok, eze liyo apvaha. Mrike handali. Sha mdja Ulaya, kamtsudja dja rangaleza rifanya shapvo, ngwadjo dja, mwisa wadja, pvala nge jaloux, pvala nge jaloux, ah, ngami jaloux. Mana mtsona ya umalele, djuka nusu djuka ushinda la ya lipva, sontsi piya. Hamuna mbe ka izo nambao, izo nambao. Ngamdjuwa mdru ka izo nambao izo kweli. Sha kamnandza mkubali. Ngandzo nde na nde sa tsi somwe diwa yapvo. Tsi itriya pvanu. Yodjo wana nayi. Ya usomi yandi ya mdru sa tsi isoma. Apva ya handisa. Na mwandisi. Be yangu sa tsi ipve. Yapvo apvaha ngamfikiri ama tsimnikani nafasi mkomanteri mdjoka handza, mwambe izo mdjoka handza, ndjadja pvanu ndjende mdru, ndjadja pvanu ndjenipve mdru sheo, tsidja pvanu djerekebishane, reshelezizane, rambe, ya lazimu ribale ntsi yahatru, wana hatru apvaha, kwamna djuwa mdru yarenge mwana, mdru amtara maproblemu, za anda na mila, mdru yaifa maudu, wana wao kwana ulipva maleni. Wana wao kwana ulipva maleni. Apvo narambe ka waripatsa waripva. Basi. Rimidie Mungu. Halafu yapvo mi ntsina zindji zo hamba. Ngono, ami tranquille. Tranquillement, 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 leo le 14 juillet. Tranquillement, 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 ngami Paris, ngalindao jeo, ribalwa ze ndziya tsiya, piya, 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 kapvatsi pvo pvira. Ze ndziya piya imo, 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 kapvatsi pvo pvira, heureusement, ngami harumwa ye ndziya ye nkunku ya Paris, yambwa rue Vaugirard. Djo kandza nde na dja nde. Ba ngapvo wandru walo Paris mnu hata, watso udjuwa ye Tour Eiffel ihandahu. Na pvo watso subutu amba ngwao Paris. Mimi no kantso dirisheni hangu ngamuyiono. Hani yadjo daoni hangu ngudjuwa pvo nikonyenshi. Ayi, mi djo kandza ya nde na nde. Fataha, fataha. Ngono. Asi pvanu ngaridjo dja rigodjeye. Wenye Paris piya ngaridjo ruharenza tuto ntsu wadjeni pvanu. Ni jeo ya hawe iyo. Nendza tumala imwe. Ritembe, tembe, redje, redje zatru. Lakana urihiziwa. Haurenge ze nyumba zatru riwadjirisi. Niko wadjeni. Ndasi rilo Paris. Sha tsi ndo amba kana soi-disant Paris walo mabanlieue. Mndru aroha hunu ende Marseille. Na Lyon. Ra mndru edja wasilumu hawo. Zila ndrabo. Mndru atswanike koli wamba ngwabelila mndru. Tsikaza yapvo. Basi, badi hanyu inu hamba. Ye, Hena mwandisi, ola mbushi, kamwamba. Namwambe. Bali wotsika udja pvanu ndje, pvami tsamba ntsina urongowa. Sha, ntsoona nono yafanye vidéo vraiment. Izo ndrongoo yahamba, c'est très intéressant. Ngono mndru, ngono mndru vraiment intellectuel. Mndru ulona upveza matso. Ngono udjuwe fasira journaliste. Halafu zintsongeza, yoka yapvo yo urongowa hata ndja paro hafiliha. Sha leo, tsamba non. Il faut nono woyi akazwa mdjayi. Zonese différence no wasaya. Waziye, kakwatsina zo hamba, waziye, wasulamba wa majournaliste. Bali ngwadjo dja wadeye. Bali ngwandzo wanikwa faveur. Non. Nodasa inono yafanye formation. Ya wasome. Izo lazimu wado hamba. Babala, mndru udjwa ufungwa. Journaliste yotowa ndrongoo yatsu lazimu yazambe. Ya utrankodo yo ufungwa. Ba nge kutsi journaliste. Sha ko utsorenga pvanu. Hwamba ndrongoo yatsu lazima urenge foto la mndru. Ulitriya. Wo ufungwa, nyi mwaha pvanu mtsongo djipva nafasi. Mwendja wandru wanu mwezi nguo modi ya wandru vie privée, vie yahangu, mdje mketsi pvanu munde mrengele foto lahangu mlitriye. Mwambe hari pvala nganya telefoni ngwambo izo wandza. Non, namdo djuwe savoir vivre. Namdo djuwe savoir vivre. Maulu mndru asijua amba hafungwa bure. Kudjafungwa bure, kutsudjuwa, enda some, enda tsamla usomese. Kakuna zo djipermettre udjuhe pvanu udjo udeye mndru djau gratuitement. Hauzingare mdji wa wandru udeye gratuitement. Non, hamba, zendelea, nitsuendelea. Hamba ze formation. Ngono nu Farantsa. Mwone ze nkodo zidjiriwe mahala piya, zidjiriwe hunu Palestine. Mparo ishe majournaliste wa hunu waheya warongowa. Zidjiriwe Palestine. Mparo isheya. Kwadja paro zamba, parce que ngapvo ndrongoo kakidja lazimu wazambe. Ni ze événements zipviro imo piya fikiri ngwasubutu zamba, kwatsu hamba. Parce ngapvo ndrongoo tso lazimu mndru yazambe. Pvanu nyinyi, reze ndrabo, ronafiki, msise madzaha, mkaze wandru ndrabo, mde wandru kamtsina hata preuve, sha ngamtsongo dja pvanu, mdja mdeya wandru comme ça, gratuitement. Mdja unguwa ni humdeya, hamba ndrongoo hama nda mi juzi nakaurongowa. Ila ya Belu, ila ndja mdjiya personnel namdeya, ndja mdeya d'ailleurs. Sha tsamba na wafanywa bilan ya heze 4 milliards za investiture. Yo droit. Yo droit, nizambe. Anta mwana Mkomori. Parce que zo mali za Kikomori. Yapvo yeye, ila kwabidi yadje justifier. Yadje yaeleze. Yareleze rishiye ka. Tsini kwamba ndo fulani, eli fulani, tsirumia djau, tsifanya djau, tsifanya djau, tsifanya djau, tsifanya djau. Namwone zirwa rakaro kazidjambwa. Za ize audit, kazidjambwa. Ikafikiri ka wandru wanu waka utolwa, e sirikali ila, wanu waka hudja, tsikafikiri kana, wala ngwadjo contrôlewa, wangaliwa. Watrundwa, ngi watolwa. Wanu wadjo ka hudja, wadjo ishi warengao, wantsizwa hindri. Ye wanikwa hindri, ye ngwarengwa ndapvi, ye ula harumia raninga, ye wandru wao wasiziswa ze mali zila piya wazilipve rangu. Ye ndiheli ya lazimu. Walipve ze mali za daula zila rangu watolwa pvala, harumwa ze ndini kile piya. Ngono wakaze mali za daula. Mais non. Wali wakula pvangwe mihemo na mroho, wandru wadjina wali wakula pvangwe mihemo wenza, wo daula msadjadja. Uwo daula msadjadja, kapvatsi za badiliha. Ile mana nadaza natsurongowa, rangu siku ila taloko yanisha narongowa. Sha eka mtsongeza ndrongoo leo, journaliste, nono, wona mwishezo ya hamba. Kawe ngwandzo ntsi ya avance, parce que zintsi paro zamba. Leo hadja zamba tsena, ha détaillé. Mana mi handza ka mrongozo wandru, wandru wadjuwa ke msomo, wandru ngozo wandru wastaarabu, ndrongozo wandru wadjuwao, sha ntsu djandje nketsi pvanu, ndo shida na mi na wandru ikao, hata kwatsudjuwa izo wambao. Uzo sha pvale zinu ngonyangu zilo pvahanya djuha wadoleya bahi. Parce que izo ndizo wadjo shinda wambe ngwambo hindri. Ngwadjo amba wafanya audit, izo ngwadjo fasira audit hindri ngwadjo wazambe. Ngwamba wafanya bilan ngwadjo bilan shini hindri ngwadjo wambe. Wambe ka pvanu ndo fanyiwa dja izo ngwadjo wanda. Hau wambe kana ndo wanu warwana wafanya état des lieux, izo ngwadjo wanda. Kwatsuzidjuwa. Kwatsuzidjuwa, nge wadjo wazambe, kwatsudjuwa fasiri. Sha ngwadjo dja pvanu wado pvwapvwa wandru sheo, no deya wandru, no amba djau, no pvwa wandru sheo, no. Kamdru wadja imisa tengo ngurongowo, na be ndrongo zilo na maana. Zidjo la mwa Komori warohe marongo. Wadjo usoma. Sha kamdru no sodja pvanu yadja de, tsufaswa ni mdru ngena roli yahe. Ngapvo wala heze roli za heze kufuru. Ngapvo wala wahe roli wadjo dja pvanu wadjo warambe ndrongo zilo na maana. Ngapvo wala wadjo dja pvanu wadjo wafanye théâtre. Ngono, c'est comme ça. Mayano omba sha kadjafanisiwa pvanu pia kona shindwa ke sawa. Tsi la Ikoni. Sha pvanu sha Ikoni pia wo tsi hama ndami. Wala kwarongowa hama ndami, hayini mdru yena heli yako urongowa sontsi. Sha pvo tsina djandje na maro mdji wa Ikoni, ni urenge ndo uta mwa Facebook ndo ila no redje, ba kwadjanipvwa pvahanu, kwadjaniruma pvahanu, kwadjaniruma ndje niwarongoleye, kwadjafanya bundjilio la mdji, wamba enda ambe ndrongo fulani. Yapvo hayini ndrongo ndjo kamba yapvo, izo mimi, zinconcerne wami she, ndami wami she. Djapvo ka Ikoni iyo ngapvo wandru wendji watso Ikoni walalo Ikoni. Ye Maluzini, yo tsi ya Ikoni. Na ngwatsongo djuwa udjibu Aziza, wadjo kolwa wafe iyo bura wamba ila ya Ikoni, ila tsi ya Ikoni. Ila yaho wadjeni. Djapvo ka mi pvangu uma udo mdru djeni darma mdji mdru adjinani wahe nyumba nikentsi. Mdjo enda Mitsamihuli, ya mdjo enda Itsandraya, ngamdjo enda hayini mahala, Ntsudjini, mahala pia nakentsi, Mwandzaza, Tsidjinda Hupvi, hayini mahala nandzo nakentsi, ngamdjo ende nakentsi. Yo kina uziya. Ba ngarandzo ridévelopper entsi. Djapvo karitsola Ngazidja, ridja Paris. Na wenyi Paris kwadjamba kana, we mpa, pvanu pvona djana kantsi pvanu, pvanu mi mpari. Apvo pvanu mimi ntsudjuwa zaka mi Mwikoni, mi mpari. Djapvo ko Wandzuwani walo Ikoni, wao wa Ikoni, yapvaha. Mana ndo wadjo kafanye recensement iho, wavoti iho. Sha tsi ndami. Mimi, mi mpari, pour l'instant. Demeure à Paris. Olewa. Sha katsuziso ye nazaliwa, tsizalwa Ikoni. Sho hatru la pvanu. Djapvo ka hayini mdru udjo ka ubaki mahala, yo ndo hawo. Eka tsi ndetso ha nyumba maudu Mnungu, mi Mnungu. Eka tsi ndetso ha nyumba Mtsudje, mi Mtsudje. Eka tsi ndetso ha nyumba Mbadjini, mi Mbadjini. Eka tsi ha nyumba Pvanambwani, mi Pvanambwani. Eka tsi ha nyumba Hahaya, mi Mhahaya. Ba yo dunia nshiyo. Mrentsi. Ba ya pvasa ngasina 2024, rentsi, ondrwa dingoni, dingoni. Asudo miramba kana mi mwayo, mi mwayo, mi mwayo. Bo ha mndru, ndiyo mndru yalalawo. Hula ndiyo razaliwa. Sha ngapvo yo rilalawo. Halafu mndru sodo omba kaye baraka, yende harimwa entsi kamili. Yende harimwa emidji piya. Imagine angalia juzi. Bambao, ni Hambu, wahorwa ni madji. Ehe. Ye madji yala kayende hata yahora, yadja hata harimwa embwa. Yapvo sontsi piya ridjo zinga manyatru wandzo wende Mbadjini kwadjo djo henda he madji. Kwadjo djo henda. Wandzo wende Hambu ya dju kwadjo djo henda he madji. Yapvo nadomba Mungu ye heri ne amani ike harimwa entsi kamili. Ba hayini mahala piya ngaridjo urada. Hayini mahala udjo twa pare, pare nerengwa harimwa entsi piya. Ra Ndzuwani, ra Mwali, ra Ngazidja, ra Maore. Piya, ba yo piya ngarilengao. Yo piya ngarandzo riutembeye. Yo piya ngarandzo rikaye. Yeka leo mdjini hatru tsi leke ziziwa hanga mna pare. Yapvo noso baki pvala ntsina bouger. Tsina henda Mbadjini. Tsina henda Mitsamihuli. Tsina henda Mbude. Tsina henda parce que uhatru nde ratiniwa, non? Ye baraka ne nehema si wa piya. Ne ntsi kamili. Bali sa ridjo djuwa ulendza nkundro. Kalibali alifanya ituru. Eka le hôtel itrilwa Male, amdru amba mwe plage ya Male. Eka itrwa Shindini, amwendo mwe plage ya Shindini. Eka itrwa Shomoni, ngamwendo Shomoni. Eka Mitsamihuli, amwendo Maludja. Iho piya, yo nde Komori. Iyo piya, yo nde Komori. Bahe baraka nene ya mwe Komori kamili. Yapvo. Namsamihi kati kamle bala tsamba kana ntsurongoa haku. Ntsoma ndrongo zindji, sha tsikandza nirongowe mbapvi, reshelezizane, rifete leo le 14 juillet, rihadisi, ridjibizane, ridiwaze ba Mnyezi Mungu harangudjo. Ngaridjo ona ndro eka Mungu apvendze. Ngaridjo ona ndro masiwa kamili. Wana ngwadjo ulolwa rirande ripvae ze sare ne ze subaya rizine. Ono. Haridjo lazule wa mdjomba. Ripvae. Rilendze nkundro. Rende République rahule dhahabu ritriye. Ono. Rilendze nkundro. Riko marengweni eka Mungu apvendze. Rotso dunga hayini liheyao, rotso lidunga na hayini modi, rotso dunga modi. Karina dunga he makoko hatru, yo ratsu waona, wao kautsunga. Kautsunga ufa, uva yao ni ha, kamzali hatsungu, sisi rilo lio ono, yo tsi lo lilio. Yapvo, wandru zangu, yapvo narikaze yapvo, nanyi mndru wa heri nami, Mnyezi Mungu namnikeni za heri sontsi, yarinike unono sontsi, waendo masiwani, wendo wafanye vacances za heri, wakawe wadje zao, salama salimina, Mungu abarikishe masiwa ya Komori, Mungu ajalie sontsi pia ni auhaize nyumba yende yazilaliye, yeka Mungu apvendze, rikane moro wano wananya za mwana yalela, wafanyao ze bac, ntsi wadiwaze Komori ze bac zandiswa leo, hani afanye bac, Mungu nambe, Mungu nawapve ze bac wontsi pia wana pia. Wahundra pva mwenje leo watimizi msomo wa RS wa djulo za leni tsi wa félicité, rwaheze brevet, rwaheze bac, rwaheze BTS, tsi wa félicité wontsi pia ba mwana mwana. Ngwadjo rifayi sontsi. Wafanya ukomori wakandisa djana mfomontsi. Mnyezi Mungu nawafungile zule na heri. Yawapve ze bac eka Mungu apvendze. Ridje uzaleni. Wazihundre mana wontsi pia. Wadzadze hawo. Weka Mungu apvendze ke kwatsura mvu za bure. Ze collège wazilipvao. Eka Mungu apvendze. Nariono ndo sontsi. Mwana mwana. Rehe mwana mayanzaliya uwo mwana hangu, raona zaya wawo wahangu, ntsudjuwa wadjo rifayi ngwaula, natsuka na baraka wontsi. Ini lo mwale ngwambo unono, wahafa Mungu nawarehemu, yawasamihi madhambi yahawo eka Mungu apvendze. Rike mengoni na djoka kwana sina Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mungu narinike zilo na heri. Wailwawo pvawo nawalipve, nawalipve, wala warenga ze mali za wandru nawazilipve. Warenga ze nyumba wazimatricule, ngwadjo dja vumbulwa sharaha. Warenga ze nyumba ze, wala towa mapesa wamatricule, watsulipve ze deni, nawalipve ze deni ne waza. Sinon, dans quelque temps, ngwadjo dja djeri wavumbwe pvanu. Sha pvaka ritsu wavumbuwa raha, nafanye djitihadi hayini mndru yarenga mapesa yapara. Nende yalipve. Nende yalipve. Ok, haya. Baraka na ndro, djahana djamali ngaridjo na ndro, inshallah. Apvo ngamkazo yapvo bo wandru zangu. Ah, apva pvahanga mdjudji ya ini pvanu tsina nisome ze commentaire zangu. Ok, Patricia, heri inshallah. Karima Bakar Husseini, tsimdjirani uzaleni nyontsi, ngaridjo na ndro. Mwana uzale, ngaridjo na ndro sontsi, nyi wandru mwandunga pvo pia, ngaridjo na ndro inshallah taala. Mnyezi Mungu ngudjo rinike zilo na heri eka Mungu apvendze. Haya. Direct isa ihisa, narikaze yapvo.